Fàilte gu Eaglais Chaluim Chille ann an Glaschu, ann an t-seirbheis Ghàidhlig. Bidh sinn a' seinn fo Tighearna anns an 4mh Salm thairis air an 40 bhon an treas rann, Or sealbh 's an tìr, tha d' leòr. Tha leughadh às an 14mh caibideil de dh'Exodus, aig an 13mh rann. Agus thuirt Maois ris an t-sluagh, Na biodh eagal oirbh, seasaibh agus faicibh slàinte an Tighearna, a dh'obraicheas dhuibh an-diugh, oir na h-Èipheitich a chunnaic sibh an-diugh, chan fhaic sibh a choithe tuilleadh. Cogaidh an Tighearna air ur son, agus fanaidh sibhse nur tost. Agus thuirt an Tighearna ri Maois, Carson a tha thu ag èigheach riumsa? Abair ri clann Israeil dol air an aghaidh. Agus tog suas do shlat, agus sìn a-mach do làmh os cionn na fairge, agus sgaoilt i, agus thig clann Israeil a-steach ann am meadhan na fairge air talamh tioram. Agus cruadhaichidh mise, eadhon mise, cridhe nan Èiphiteach, agus thèid iad a-steach nan dèidh, agus gheibh mise glòir a thaobh Phàraoh, agus a thaobh a shluaigh uile, a thaobh a charbadain, agus a thaobh a mhac-shluaigh. Agus bidh fhios aig na h-Èiphitich gur mise an Tighearna, nuair a gheibh mi glòir a thaobh Phàraoh, a thaobh a charbadain, agus a thaobh a mhac-shluaigh. Agus dh'fhalbh aingeal an Tighearna a chaidh ro champa Israeil, agus dh'imich e na dhèidh, agus dh'fhalbh am meall-neòil o bheulaibh, agus sheas e air an cùlaibh. Agus thàinig e eadar campa nan Èiphiteach agus campa Israeil, agus bha na h-aingeil agus na dorchadas dhaibh siud, ach shoillsich e an oidhche dhaibh seo, air chor is nach tàinig a h-aon dhiubh am bagairt da chèile rè na h-oidhche. Agus shìn Maois a-mach a làimh os cionn na farraige, agus thug an Tighearna air an fhairge dol air a h-ais le gaoth làidir on ear, rè na h-oidhche sin, agus rinn an fhairge na talamh tioram, agus rinneadh na h-uisgeachan. Agus chaidh clann Israeil a-steach ann am meadhan na farraige air talamh tioram, agus bha na h-uisgeachan nam balla dhaibh air an làimh dheis agus air an làimh chlì. Amen. Seinnidh sinn a-nis co-dhiù an Tighearna anns an 16mh Salm, agus seinnidh sinn chun an 10mh rann, Oir anns an duaith chan eagal leat, Dia is m' anam air an neach. Seallaidh sinn a-nis airson beagan ùine gu leabhar Exodus agus an 14mh caibideil agus bhon a' 15mh rann. Abair ri clann Israeil a dhol air an aghaidh. Anns an aon leabhar dhen sgriobtar, tha againne dol a-mach Israeil às an Èipheit. Agus breith an eaglais Iùdhach, agus sin mar chlach-chuimhne do bhrìgh agus gun robh iad a' dol a ghabhail fianais mhòr air cumhachd Dhè, agus bha sin gu bhith air a sgrìobhadh sìos airson na linne a bha ri teachd. Agus bha an Tighearna mar gum biodh ag iarraidh orra fhèin, ach am faiceadh iad a chumhachd agus a ghlòir. An saorsa a bha e a' toirt dhaibh, agus na h-uallaichean a bha gu bhith an uair sin an cois an t-saorsa a bha iad a' dol a ghabhail, agus na sochairean agus na beannachdan a bha iad gu bhith sealbhachadh, agus sin fo chumhachd, naomhachd agus gliocas Dhè. Agus tha an leabhar seo ann an Eachdraidh a' fuasgladh dhuinn na h-Èipheitich, na h-Israelich agus an Tighearna. Bha na h-Èipheitich a' smaoineachadh nach b' urrainn dha neach no cumhachd sam bith cùis a dhèanamh orra. Agus bha sin a thaobh an dòigh a bha iad a' coimhead ri cùisean nam beatha. Agus chì sinn cuideachd mar a bha cumhachd Dhè gu dol a dh'fhoillseachadh a-mach gur e esan a b' urrainn na h-uile nithean a dhèanamh. Agus bu chòir dha seo misneachd a thoirt dhuinn cumhachd Dhè. 'S dòcha gu bheil thu air do leagail sìos agus gu bheil thu ag iarraidh misneachd bhon an Tighearna. Thuirt an t-salmaidh, rachaidh mo mhisneachd uile chùl, mura creidinn maitheas Dhè. Gu faicinn sin an tìr nam beò, gam fhuasgladh ann am èill. Sheall e dhaibh an t-slat a dh'iarr e air atharrachadh sìos, agus thionndaidh sin gu bhith na nathair. Agus thug e an uair sin 10 plàighean às an Èipheit, agus cha do chreid iad cumhachd Dhè. Bha an uair sin iad a' foillseachadh a-mach mar a bha glòir is beannachd Dhè gu bhith air fhoillseachadh dhaibh anns na h-uile nithean. Nise, bha an Tighearna air gealltainn dhaibh anns an dol a-mach bhon seo saorsa. Agus bha ceithir nithean a' dol a thighinn a thaobh an t-saorsa 's an uallach 's na sochairean, agus 's e sin beatha. Bha beatha gu bhith aca nach robh aca anns an Èipheit. Ged a rinn iad iomadach gearan. Agus 's e sin a fhuair sinn cuideachd ann an Crìosd. Fhuair sinn a' bheatha mhaireannach. Fhuair sinn sochairean bhon an Tighearna do bhrìgh agus gun chreid sinn ann an Crìosd. Fhuair sinn co-chomann ris an Tighearna. Agus fhuair sinn an Spiorad Naomh gar comhfhurtachadh nar feum anns an t-saoghal. Agus fhuair sinn dearbhadh gun robh Dia leinn agus cò dh'fhaodas a bhith nar n-aghaidh. Tha na ceithir nithean sin sònraichte feumail do chlann Dhè a bhith meòrachadh orra. A' bheatha a fhuair iad, na sochairean a tha iad ri faighinn, an co-chomann a th' aca ris an Tighearna, agus an dearbhadh a th' aca gu bheil iad fo saoraidh beò. Tha cuimhne agaibh air Iob, 's e thuirt e, tha fios agam gu bheil m' fhear-saoraidh beò. Meadhan nan dearbhaidhean a bha na bheatha 's na cunnartan, bha aithne agus fios aige gun gun robh air saoghal beò. Tha mi innse dhut fhèin tron na nìos na bhuil. 'S iomadh dearbhadh, 's iomadh mì-mhisneachd a thachair dhuinn. 'S iomadh dearbhadh poiblidh a bh' againn anns an t-saoghal. Agus 's dòcha gu bheil fhios againn nach robh dearbhadh poiblidh agadsa mar a bha aig feadhainn eile, ach tha e nam chluinntinn sin a-niste, rud a chuala tu, na bu chàil a dh'eagal ort, mura d' fhuair thusa dearbhadh poiblidh ann an toiseach do bheatha gràis, bidh gu leòr agad mus fhàg thu an saoghal an seo. 'S tha sin fìor. Agus tha sinn a' faicinn gun robh na h-Israelich fo eagal a thaobh an suidheachaidh anns an robh iad dha fàin fhèin. Bha na h-Èiphitich às an dèidh, bha Muir Ruaidh an toiseach orra, agus bha dearbhadh mòr air an creideamh agus air an ùrachd a bha iad a' dol a thoirt dhan an nì a bha an Tighearna ag iarraidh orra. Nise, 's iomadh dearbhadh a gheibh do chreideamh fhèin. Agus 's iomadh nì a dh'iarr an Tighearna ort fhèin agus orm fhìn a bhith aonar. Agus a' creidsinn ann gun dèanadh e na h-uile nithean gu math. 'S anns an eagal a bha sin, bha beannachd a' dol a thighinn na chois. Bha an-dràsta mìorbhail a thaobh am breitheanas a bha an Tighearna a' dol a thoirt air na h-Èiphitich, agus mar a bha iad dha-rìribh gan a chreideas gun robh Dia ann. Agus chì sinn anns an Tiomnadh Nuadh, mar a bha dha-rìribh beannachd air a thoirt tro Chalbharaidh air a' chrann-cheusaidh, tro Chrìosd air ar son-ne. Mìorbhail, gràs. Chan eil càil cho mìorbhaileach ri gràs Dhè nar n-anam. Agus tha sin na thaingealachd dhuinn air èisteachd ris an Tiomnadh Nuadh, cumhachd fuil luachmhor Chrìosd. Mìorbhail a chumhachd. Mìorbhail a threòrachadh. Mìorbhail ullaichean a tha e a' dèanamh dhuinn. Agus na mìorbhailean nach fhàillig sinn air dhòigh sam bith anns an t-saoghal. Tha sinn a' faighinn aonais an-còmhnaidh. Agus bha an Tighearna ga rabhadh. Bha an Tighearna a' toirt dha freagairt air ùrnaigh gun robh e a' dol a chuideachadh leis agus le clann Israel. Cha robh Maois ga faighinn dhan fhèin airidh a dhol a threòrachadh clann Dhè bhon an toiseach. Ach 's e an Tighearna a bha ga ghairm, agus a bha a' faicinn gun robh àireamh ann an Crìosd, nach ann ann fhèin. Agus bha an Tighearna, thuirt e ri Maois, tha mise air toirt dhut an iarrtas a bh' agad ann an ùrnaigh. Tha mi a-nis ag iarraidh ort, iarraidh air clann Israel a dhol air an aghaidh. Is feumaidh sinn a dhol air an aghaidh am meadhan a h-uile càil a thachair rinn san t-saoghal. Shaoileadh tu gum bi clann Israel an dèidh tarraing misneachd is dòchas bho na rudan a chaidh iad troimhe. Ach cha robh. Thug e freagairt dha Maois air na nithean a bh' ann sin, agus thug e command dha Maois agus dha clann Israel a dhol air an aghaidh. Agus chì sinn agus tuigidh sinn an eagal agus na ceistean a bh' orra do bhrìgh agus gun robh na h-Èiphitich às an dèidh. Robh iad a' dol chun an làimh dheis, no chun an làimh chlì, agus am Muir Ruaidh a' coiseachd orra. Agus chì sinn a-rithist gun robh iad ga faighinn fhèin a' foillseachadh a-mach gun robh an Tighearna a' dol a dh'fhosgladh slighe dhaibh air dhòigh nach robh dùil aca. Bha e a' dol a dhealachadh na h-uisgeachan. Is bha e a' dol a dhèanamh slighe dhaibh son a dhol troimhe. Is cuimhnich thu fhèin, liuthad dearbhadh a bh' ann nad bheatha, is mar a dh'fhosgail an Tighearna slighe dhut son a dhol troimhe. Cha Cha leig e sìos iad. Bho thòisich iad air an t-slighe, cha robh e furasta dhaibh, mus robh iad a' dol a ruighinn tìr a' gheallaidh. Bho thòisich sinn san t-slighe an seo, ann a bhith a' creidsinn ann an Crìosd, chan eil an t-slighe furasta, gus an ruig sinn dhachaigh maille ri Crìosd. Agus tha glòir Dhè, 's e nì iongantach a th' ann. Mar a bha e gan treòrachadh tro na h-uisgeachan agus gan cumail. Agus thàinig dha-rìribh on àird an ear gaoth neo-àbhaisteach agus dh'fhuasgail e dha-rìribh a-mach dhaibh slighe. 'S an dèidh dha fuasgladh na nithean a bh' ann an sin dhaibh, fhuair iad trèanadh. Agus chan e h-èifeachdach a sgrios. 'S nach ann on àird an iar a thàinig Crìosd, nuair a chunnaic iad an nì iongantach a bha siud anns na reultan, a' deàlradh agus ag innse dhaibh gun tigeadh an Slànaighear ann am baile Dhaibhidh, neach as e Crìosd an Tighearna. Beannachd a' tighinn on àird an ear, far an robh na blàthan a' tighinn 's na nithean eile, Crìosd a' toirt beannachd a-mach às na nithean sin. Tha sinne beò ann an latha duilich 's ann an àm duilich, far a bheil sinn a' cuimhneachadh an latha sin fo dhèidh, a' cruinneachadh an ceann a chèile, a' dèanamh adhradh, co-chomann, a' dèanamh càirdeas maille ri chèile ann an dachaigh, agus a' conaltradh còmhla ri chèile, cùisean ag atharrachadh, ach chan eil esan ag atharrachadh. Chan eil atharrachadh a' tighinn airsan, na air a bheannachd, na air a chumhachd, agus feumaidh sinn a bhith a' cumail grèim air sin. 'S e dol a-mach a bha seo a bha iongantach. Ged nach d' fhuair Maois a-steach a thìr a' gheallaidh, bha dol a-mach iongantach aige cuideachd, oir fhuair e cothrom a bhith maille ri Crìosd nuair a chaidh Crìosd suas maille ris a dh'ionnsaigh glòir. 'S e nì iongantach a tha sin a bhith a' smaoineachadh air, a bheannachd a bheatha shìorraidh bhuainn. Agus aig sin cuideachd, a dh'ionnsaigh glòir Dhè na àm math Dhè. 'S chan fhada an ùine gum bi sinne air ar gairm cuideachd. Tha mòran dhen luchd-gràdhaidh 's luchd-gaoil an dèidh a dhol dhachaigh. Bidh iomradh agus cuimhneachan math againn air an fhìrinn chòir. 'S iomadh duine math a chunnaic sinn. 'S iomadh facal math a chaidh a chaitheamh dhuinn. 'S dh'fhàg iad nithean iongantach againn airson a bhith a' cuimhneachadh orra. Agus tha Crìosd an dèidh fàgail beannachdan mòra againn. Chum is gun cuimhnich sinn airsan, agus a' cuimhneachadh air an obair a rinn e, agus air Dia mòr Israel, air nach cùm cadal no suain, far am faigh sinne beannachd, agus far an sealbhaich sinn a' bheatha bhalach, còmhla ris fhèin, a' seinn a chliù tro bhàlla buain na sìorraidheachd. Amen. Gun robh Dia beannaichte is muinntir sinn còmhla ri chèile. Seinnidh sinn a-nis san 19mh Salm thairis air an oidhche, aig an 16mh rann. Ach mise, moladh leam do naist.